Bobagrani mungoi belbari sabjunalni bising khobjaknai Bikram Molsom kamio siklarokno thungjaknai volleyball tai cricket ni bagui bat ball rok bagmani sangbotang songchajakha Bikram Molsom edisi village o village ni lukurok thungnani belaikhe khatungjak tai o mani bo belaikhe khasrangjak baikha haihini saikhnarka belbari sabjunalni chairman Santanu Debarma bo bisino abo mani rok jaga thang mani je Hambai filano sini media friends no tini onyo salo bagma haige no tini bo or tini ke office no borok faileka sini Bikram Molsom bisini duita team faika Jutila Parabai or tam kamu nong Lolit Mohan ni kaisa borok ni team faileka duita team borok noro cricket bat set kai nini volleyball set nini chess kai Chinese abai rok je borok football abrok jeta borok ni skill tongmani borok o team rok ni demand tongmani borok no tini rohorjakha omo haikeno bagui tongo je chini concern bisiso jeta chini players rok tongmani football players panong thung cricket team panong thung nini chess thungnai rok interested chess thungnai rok panong thung borok chess rojago abo haike varieties jeta chini o jaga sports ni items tongmani aborok no chung distribution khlai tongo chini TDIDC ni hoite oro chini subjun omo khe belbari subjun abo Bikram Molsom bisi belbari subjun under klaio 10 ta bisi ni bisingo kaisa bisi hambai nama chungo chini bobagrano bini initiative tai chini chief executive member chini Sir Purno Chandra Jamatiani chaitumung bai chini serai rokno tabuk thungni noklao tubui fainani jeta chaitokmung naharmung jeta chini drugs no chung haksal khlaiei drugs bai kagui thungmung bai korungnani chini chaitokmani chini Maharashtra tai chini TDID chini CM ni chaitokmung aboni bagai tini obo haike chini every subjuno bangma varieties items football volleyball cricket badminton nini chess Chinese checker panonde abai bangma sports ni items chung bagjagai tongo tini oboni kaisan oro duita teams nobo tini duita tin chaita items borno bagai rohjaka hambai tini je khelani mani je mani aro obo to belakino tongthaka tamni ke thungnani bagui mankaba jete abar bagui belakino hambai koita para nengin or tin khelang जों के oro duita parani bagui khalangkata duita para ho bagai tin ro thum mani rok man khatini haro hambai belai sini media person abo kai sabjunal sabjunal bijingtei bobagran bijingtei जों थुमुं खेला रक मांखा जों बेट सेट मांखा तै चाइनिज रक भलिबल रक फुटबल रक मालांखा जों Bikram Molsom बिसि फालिके तिनि दुइटा टीम लरिमहल पारा कायसा yang Jutila कायसा जों दुइटा पारा फालिके गो खेलानि माने रक ना फुनि बागै आबुन बागै बेलाय खासरांका हामबाय जों bo sabjunal ni abo tei बेलबारि साबजुनाल आन्दाराव